Tus dedos se enredaron en la aspereza de la cuerda, mientras te balanceabas lentamente sobre el borde del pozo. El aire cargado de polvo y sudor penetraba tus fosas nasales con una densidad casi palpable que parecía apretar cada vez más tu pecho cansado. ¿Alguna vez habías sentido que el tiempo mismo se arraigaba en el frío oscuro bajo tus pies? Ese hueco silencioso y eterno del que parecía imposible escapar, pese al sol abrasador que golpeaba implacable tu espalda desnuda. El eco distante de martillos chocando contra roca reverberaba en tus oídos, un ritmo repetitivo que, como una canción sin fin, acompañaba cada movimiento laborioso y monótono que tus músculos fatigados obligaban a realizar. En medio del Egipto antiguo, bajo un cielo que se extendía interminable y de un azul tan apagado como el polvo que se levantaba a tu alrededor, perpetuabas una tarea ancestral que parecía no tener fin: extraer piedra. El sol, implacable en su castigo diario, quemaba no solo la piel, sino también el ánimo, mientras la textura áspera de la túnica rozaba con insistencia contra tu hombro. Cada roce un recordatorio tangible de la interminable rutina en que te sumergías. Sentías la aspereza bajo tus dedos y el frío húmedo que se filtraba de las grietas diminutas en la pared del pozo, mezclándose con el aroma agrietado y terroso de las rocas que desprendías con extremo cuidado, consciente de que una fisura mal evaluada podría significar una caída fatal, una muerte solapada en el silencio más absoluto. El sonido crujiente de la arena, mezclado con el roce de las herramientas y el escaso trinado de insectos invisibles, componían la banda sonora de tu existencia en aquel lugar atrapado, entre la luz y la sombra, en que la gloria prometida se perdía siempre bajo capas implacables de agotamiento y miedo. A pesar del peso de la labor y de la monotonía que parecía aplastarte, un destello sutil de esperanza flotaba en la frontera de tus pensamientos, como esa pequeña chispa que surge tras respirar profundamente el aire pesado y darse cuenta de que, aunque fútil, ese instante era todo lo que te mantenía aferrado a la vida. La piedra caía poco a poco, insensible a tu sueño y sin prisa, arrastrándote a un ritmo lento que invitaba a la reflexión, aunque sin permitir jamás una verdadera calma. A diferencia de las prisas febriles del mundo moderno que dejabas atrás, aquí cada segundo se estiraba y desgastaba hasta convertirse en un susurro casi inaudible, donde el tiempo y la existencia misma parecían diluirse en un mismo suspiro eterno. Y entonces, en medio de aquel viejo pozo cubierto de polvo y sombra, el sonido repetitivo de los martillos se detuvo abruptamente, dejando un silencio que cayó pesado como una losa sobre tus sentidos fatigados. En la distancia, un murmullo apenas perceptible emergió, una presencia distante que no había estado antes, como si la misma piedra susurrara secretos olvidados a través del eco callado. El aire se volvió más denso y la sombra pareció extenderse un poco más allá, como si un velo invisible se posara sobre aquel espacio de tiempo detenido. Era un detalle sutil, pero suficiente para alargar la respiración y agudizar la atención. ¡Ey! Antes de que Morfeo te atrape por completo, revisa rápido si sigue suscrito. A algunos les desapareció el botón, y no quiero que te pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like
suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde nos escuchas y qué hora es ahí. Tu interacción mantiene este rincón de calma vivo. Gracias por ser parte. Tus dedos se apartaron ligeramente de la cuerda, apenas lo suficiente para que el roce de la piel contra la aspereza del cáñamo se hiciera más consciente, más urgente, como el palpitar sordo que retumbaba en tu pecho. Suspiraste, notando cómo el aire, denso y lleno de partículas flotantes, se filtraba en cada inhalación, casi denso, pesado, como un velo que envolvía tu cabeza y tus pensamientos dispersos. La luz que llegaba desde arriba era un rayo estrecho, recto e implacable, como un hilo sostenido en el infinito azul, y tu sombra, al mezclarse con las paredes resquebrajadas de piedra, jugaba a esconderse en el polvo anclado en esos recovecos olvidados. Cada movimiento tuyo, lento y medido, generaba un eco suave, una repetición constante que casi podías anticipar antes de que se manifestara. El sutil crujido de la arena bajo tus pies descalzos, el chasquido distante de una herramienta que chisporroteaba contra la roca, no más fuerte que un susurro, y ese murmullo que se colaba desde la distancia, apenas perceptible, con la persistencia de un reloj de arena que no cesa nunca. El pozo parecía absorber el más pequeño de los sonidos, diluyéndolos en un silencio más profundo que el propio oscuro bajo tus pies. Las paredes cercanas desprendían un frío húmedo, tan distinto del calor seco que se había asentado por fuera. Tus dedos rozaron la piedra, sintiendo las grietas bajo la piel como venas invisibles que recorrían ese mundo escondido. El tacto era áspero y quebradizo, al tiempo que transmitía una sensación extraña, casi familiar, como si el tiempo se hubiese detenido entre cada pedazo, congelando fragmentos de historia en esa piel pétrea. Con cuidado, empujaste una herramienta contra una de las fisuras, sintiendo la resistencia mineral que cedía muy lentamente, soltando pequeñas partículas que se deshacían en polvo mientras caían. Mientras trabajabas, notaste que el murmullo lejano había crecido un poco, como si más voces se unieran a ese canto sin forma. Era un zumbido apagado, un coro de suspiros que se deslizaban por entre las sombras. ¿Serían otros trabajadores? ¿O solo el viento jugando entre las piedras? Tu respiración se hizo más profunda, acompasada por ese ritmo constante que parecía marcar la cadencia de un corazón oculto en las entrañas del lugar. La túnica que vestías rozó tu piel con esa fricción inagotable. Cada contacto era una pequeña punzada que recordaba el paso de las horas interminables, el tedio que se impregnaba en cada fibra y en cada pensamiento. La luz cambió ligeramente, como si una nube pasajera hubiera desviado el sol, y en ese breve instante sentiste que el aire cobraba un peso aún mayor, casi palpable, que oprimía el espacio que te rodeaba. Volviste a agarrar con firmeza la cuerda, sintiendo que la aspereza ungida por el polvo se convertía en un ancla indispensable para no perder el control. Los músculos de tus brazos se tensaron con un esfuerzo que parecía eterno, mientras te balanceabas apenas unos centímetros, midiendo con cuidado el espacio entre tus manos y la pared rocosa. Un deslizar imperceptible te hizo detener tu movimiento. Era un sonido tenue, un suspiro de piedra, la roca misma comunicándose en un lenguaje exclusivo para quienes se atrevieran a escuchar con atención.
Entonces tu vista captó un reflejo cercano. Un fragmento de luz acariciaba una superficie metálica apenas visible. Una herramienta vieja, olvidada o tal vez dejada a propósito, colgando de un clavo oxidado. Tus dedos se alargaron ligeramente, extendiéndose hacia ella sin prisa, casi temerosos. La textura metálica era fría, bañada en una finísima capa de suciedad que parecía absorber la luz en lugar de reflejarla. El aire, cargado de olores terrosos, mezclaba notas sutiles de hierro y humo lejano, acompañando tu descubrimiento con un vigor silencioso. Con ese objeto en mano, examinaste la grieta que habías observado antes, descubriendo que no era una simple fisura, sino un camino casi imperceptible que serpenteaba entre las piedras. La curiosidad despertó en ti, pero no la prisa. Sabías que esa era una ruta que debía explorarse con calma y respeto, sin fuerza, sin ruido, con la paciencia que solo el tiempo puede imponer. El murmullo a lo lejos se intensificó levemente, esta vez cargado de una resonancia que no habías percibido del todo antes. Algo diferente y extraño se deslizó entre las sombras que te envolvían, como si el tiempo se hubiese abierto a otro suspiro. Una sombra nueva que acechaba entre las vetas de piedra, más cercana, menos fugaz. Tus manos volvieron a aferrarse a la cuerda, un ancla que hoy más que nunca parecía necesaria. Mientras tu mente se hacía ligera, apenas un hilo flotante sobre esa corriente de sonidos y texturas. El sudor recorre tu cuero, mezclándose con el polvo que lentamente se va asentando bajo el sol calmado de la tarde. Sientes la tierra vibrar con un leve temblor, casi imperceptible, que despierta un estremecimiento dormido en tu nuca. Sigues moviéndote con la cautela de un animal en la penumbra. Cada paso, un diálogo silente con la roca que te sostiene y te desafía a la vez. La sombra se dilata, como si hubiera decidido quedarse un momento más. Mientras un fragmento de polvo viejo se desprende y cae lento, quebrando el horizonte silencioso del pozo, con un eco tenue. De pronto, un suspiro resguardado en la penumbra se vuelve voz, un murmullo que parece emerger del mismo corazón de la piedra, más cercano que antes. Se siente como una promesa no dicha, una llave invisible que aguarda ser girada. Y así, en medio del abrasador silencio de aquel pozo ancestral, una presencia intangible cobra forma junto a ti. Tus dedos se tensan sobre la cuerda, tus oídos se agudizan, y en el filo de la sombra, una pregunta suspendida en el aire se vuelve más palpable que nunca. Tus dedos se aferraron con suavidad renovada a la cuerda, cuyo áspero cáñamo parecía cobrar una textura más concreta contra la humedad de tu piel. El vibrar sutil de la era un rumor distante, y se convirtió en un latido tenue, como si la tierra misma pronunciara un secreto apenas visible. Respiraste, el aire denso llenando tus pulmones con lentitud clara, como un río que se amansa, trayendo consigo el olor seco y terroso de las rocas molidas, mezclado con la nota cremosa y añeja del sudor que resbalaba por tu espalda. El sol pegaba desde arriba con su luz precisa, pero no cegadora, dejando un entramado de sombras largas y quebradizas que jugaban a esconderse entre las grietas cercanas. El murmullo lejano cambió de ritmo sin descanso. Aquella armonía discreta de voces ausentes había pasado a revestirse de una vibración más densa, más sólida, como si las sombras mismas hubieran decidido tomar forma.
En ese instante, tus ojos percibieron un temblor minúsculo en la pared frente a ti, una fractura recién nacida que ondulaba, suavemente, apenas perceptible a la vista, pero que alcanzó a rozar tu nervio más pequeño. Instintivamente, la herramienta metálica que habías recogido momentos antes volvió a tus manos con delicadeza temblorosa. Su frío se sentía más pesado al tacto, como si cargara el recuerdo viejo y punzante del hierro oxidado, y un leve aroma a humo persistía en su superficie, discreto como un aliento distante. Tus dedos trabajaron con una lentitud calculada, explorando la rotura con el ápice del instrumento, incidiendo con un cuidado extremo para no perturbar la estructura frágil que crujía al menor toque. El polvo se desprendía en pequeñas nubes que ascendían apenas antes de caer otra vez hacia el suelo inmóvil, sembrando una niebla suave y grisácea en el aire cargado. El calor se transformó en un manto denso, abrazando tu figura con una mezcla húmeda que impregnaba la túnica y hacía que cada roce fuera un recordatorio sutil de la fatiga que acumulabas sin prisa pero sin pausa. Cerraste los ojos un momento y sentiste cómo cada músculo tensado respondía a ese gesto simple, como si un soplo interno te invitara a descansar, aunque el peso de la tarea te recordaba que aún faltaba un tramo largo por recorrer. El eco de tus respiraciones se entrelazaba con el susurro continuo de la piedra, y en ese diálogo silente descubriste una especie de calma tensa, una pausa delicada que parecía sostener todo a su alrededor. Las paredes del pozo se hicieron más cercanas, como si quisieran atrapar esa vibración secreta entre sus resquicios, y las partículas de polvo suspendidas en la luz bailaban con una lentitud onírica, casi en cámara lenta. Deslizaste los dedos otra vez hacia la cuerda, sintiendo su textura entre tus manos de un modo renovado. Era tu punto de anclaje en aquel abismo que se extendía más abajo, oscuro y callado. La fragilidad de aquel mundo subterráneo parecía invitar a no hacer ruido, a no romper el hilo invisible que sostenía cada elemento en equilibrio. El murmullo distante se amplió de golpe, como si un coro de voces invisibles y lejanas atravesara el silencio con la suavidad de una caricia escalonada, y un escalofrío se coló por tu nuca, recorriendo la columna vertebral hasta quedarse suspendido en los hombros. Sin prisa, tu vista se posó sobre un pequeño refugio formado por una grieta más ancha, un espacio reservado a la sombra y al misterio. Allí, la oscuridad parecía menos impenetrable, como si una presencia tímida hubiera decidido esperar, acogida por aquel rincón de silencio profundo entre las piedras. La brisa que subía desde abajo era casi imperceptible, impregnando el aire con una frescura inesperada que contrastaba con el calor persistente exterior. Un aliento frío que acariciaba tu piel con su tacto sutil. Era como un puente invisible entre dos mundos, el cielo ardiente arriba y el misterio que se gestaba bajo tus pies. El suelo vibró levemente bajo tu peso, un pulso antiguo que resonaba en la piedra seca y quebrada, despertando fragmentos dormidos de un pasado apenas recordado. Sentiste los latidos de la tierra como tu propio ritmo, lento y constante. Y mientras la tensión se mantenía baja, pero firme, una chispa de curiosidad calmada se encendió en el fondo de tu mente. Cada paso, cada movimiento
se volvió un acto consciente de respeto, como si estuvieras participando en un ritual sin palabras, en el que el tiempo se dilataba para dejarte testigo silencioso. Volviste a frotar la herramienta contra la grieta, ahora descubriendo una textura más firme. Un compromiso antiguo que resistía desde hacía siglos. La fricción producía un sonido seco, un crujido agudo que parecía deslizarse por las paredes del pozo, reverberando sin ocupar el espacio, y tu pecho se infló lentamente para recibir ese eco, dejando que la tensión contenida se expulsara con un suspiro profundo. Las partículas de polvo continuaban suspendidas en el aire, bailando lentamente, mientras los rayos de luz avanzaban hacia el interior en hilillos sinuosos que iluminaban con suavidad los fragmentos de roca más cercanos. Un leve ruido, como un roce tenue, hizo que tus músculos se tensaran de nuevo. La sombra a tu lado pareció avanzar un poco, tomando forma en el límite borroso entre lo visible y lo intangible. Tus ojos buscaron la fuente, pero solo hallaron el vacío, cargado de presencias invisibles. Apretaste los dedos en la cuerda. El tacto áspero era el único punto cierto en un mundo que se estiraba y contrajo con la respiración profunda de la piedra. La promesa silenciosa latía en el aire, densa, ineludible, y el murmullo creció hasta volverse un suspiro que rozó tu oído. Tus músculos fatigados se prepararon, no para huir ni luchar, sino para escuchar ese llamado apenas formado. El tiempo se detuvo otra vez, suspendido entre la calma y el misterio, y justo cuando el polvo empezó a caer más rápido por la grieta, tu mirada captó un destello fugaz, una figura difusa que ascendía lenta desde lo más profundo del pozo, apenas visible, pero con una presencia que no podías ignorar. Y en ese instante exacto, con el sonido de un suspiro viejo y olvidado, comprendiste que aquello apenas comenzaba. Tus dedos se aferraron con suavidad renovada a la cuerda, cuyo áspero cáñamo parecía cobrar una textura más concreta contra la humedad de tu piel. El vibrar sutil de la piedra debajo de ti dejó de ser un rumor distante y se convirtió en un latido tenue, como si la tierra misma pronunciara un secreto apenas visible. Respiraste, el aire denso llenando tus pulmones con lentitud clara, como un río que se amansa, trayendo consigo el olor seco y terroso de las rocas molidas, mezclado con la nota cremosa y añeja del sudor que resbalaba por tu espalda. El sol pegaba desde arriba con su luz precisa, pero no cegadora, dejando un entramado de sombras largas y quebradizas que jugaban a esconderse entre las grietas cercanas. El murmullo lejano cambió de ritmo sin descanso. Aquella armonía discreta de voces ausentes había pasado a revestirse de una vibración más densa, más sólida, como si las sombras mismas hubieran decidido tomar forma. En ese instante, tus ojos percibieron un temblor minúsculo en la pared frente a ti, una fractura recién nacida que ondulaba suavemente, apenas perceptible a la vista, pero que alcanzó a rozar tu nervio más pequeño. Instintivamente, la herramienta metálica que habías recogido momentos antes volvió a tus manos con delicadeza temblorosa. Su frío se sentía más pesado al tacto, como si cargara el recuerdo viejo y punzante del hierro oxidado. Y un leve aroma a humo persistía en su superficie, discreto como un aliento distante.
Tus dedos trabajaron con una lentitud calculada, explorando la rotura con el ápice del instrumento, incidiendo con un cuidado extremo para no perturbar la estructura frágil que crujía al menor toque. El polvo se desprendía en pequeñas nubes que ascendían apenas antes de caer otra vez hacia el suelo inmóvil, sembrando una niebla suave y grisácea en el aire cargado. El calor se transformó en un manto denso, abrazando tu figura, con una mezcla húmeda que impregnaba la túnica y hacía que cada roce fuera un recordatorio sutil de la fatiga que acumulabas, sin prisa, pero sin pausa. Cerraste los ojos un momento y sentiste cómo cada músculo tensado respondía a ese gesto simple, como si un soplo interno te invitara a descansar, aunque el peso de la tarea te recordaba que aún faltaba un tramo largo por recorrer. El eco de tus respiraciones se entrelazaba con el susurro continuo de la piedra, y en ese diálogo silente descubriste una especie de calma tensa, una pausa delicada que parecía sostener todo a su alrededor. Las paredes del pozo se hicieron más cercanas, como si quisieran atrapar esa vibración secreta entre sus resquicios, y las partículas de polvo suspendidas en la luz bailaban con una lentitud onírica, casi. En cámara lenta, deslizaste los dedos otra vez hacia la cuerda, sintiendo su textura entre tus manos de un modo renovado. Era tu punto de anclaje en aquel abismo que se extendía más abajo, oscuro y callado. La fragilidad de aquel mundo subterráneo parecía invitar a no hacer ruido, a no romper el hilo invisible que sostenía cada elemento en equilibrio. El murmullo distante se amplió de golpe, como si un coro de voces invisibles y lejanas atravesara el silencio con la suavidad de una caricia escalonada, y un escalofrío se coló por tu nuca, recorriendo la columna vertebral hasta quedarse suspendido en los hombros. Sin prisa, tu vista se posó sobre un pequeño refugio formado por una grieta más ancha, un espacio reservado a la sombra y al misterio. Allí la oscuridad parecía menos impenetrable, como si una presencia hímida hubiera decidido esperar, acogida por aquel rincón de silencio profundo entre las piedras. La brisa que subía desde abajo era casi imperceptible, impregnando el aire con una frescura inesperada que contrastaba con el calor persistente exterior. Un aliento frío que acariciaba tu piel con su tacto sutil. Era como un puente invisible entre dos mundos, el cielo ardiente arriba y el misterio que se gestaba bajo tus pies. El suelo vibró levemente bajo tu peso, un pulso antiguo que resonaba en la piedra seca y quebrada, despertando fragmentos dormidos de un pasado apenas recordado. Sentiste los latidos de la tierra como tu propio ritmo, lento y constante, y mientras la tensión se mantenía baja pero firme, una chispa de curiosidad calmada se encendió en el fondo de tu mente. Cada paso, cada movimiento se volvió un acto consciente de que el tiempo se dilataba para dejarte testigo silencioso. Volviste a frotar la herramienta contra la grieta, ahora descubriendo una textura más firme, un compromiso antiguo que resistía desde hacía siglos. La fricción producía un sonido seco, un crujido agudo que parecía deslizarse por las paredes del pozo, reverberando sin ocupar el espacio, y tu pecho se infló lentamente para recibir ese eco, dejando que la tensión contenida se expulsara con un suspiro profundo.
Las partículas de polvo continuaban suspendidas en el aire, bailando lentamente, mientras los rayos de luz avanzaban hacia el interior en hilillos sinuosos que iluminaban con suavidad los fragmentos de roca más cercanos. Un leve ruido, como un roce tenue, hizo que tus músculos se tensaran de nuevo. La sombra a tu lado pareció avanzar un poco, tomando forma en el límite borroso entre lo visible y lo intangible. Tus ojos buscaron la fuente, pero solo hallaron el vacío cargado de presencias invisibles. Apretaste los dedos en la cuerda. El tacto áspero era el único punto cierto en un mundo que se estiraba y contrajo con la respiración profunda de la piedra. La promesa silenciosa latía en el aire, densa, ineludible, y el murmullo creció hasta volverse un suspiro que rozó tu oído. Tus músculos fatigados se prepararon, no para huir ni luchar, sino para escuchar ese llamado apenas formado. El tiempo se detuvo otra vez, suspendido entre la calma y el misterio, y justo cuando el polvo empezó a caer más rápido por la grieta, tu mirada captó un destello fugaz, una figura difusa que ascendía lenta desde lo más profundo del pozo, apenas visible, pero con una presencia que no podías ignorar. Con la respiración contenida, tus ojos siguieron ese movimiento mínimo, sintiendo la humedad del aire aumentar. Un frío inesperado que se filtraba en la túnica y enfriaba tu piel con una dulzura extraña. La figura parecía envuelta en sombras líquidas, moviéndose con una lentitud hipnótica, alejada de toda prisa y de toda palabra. Y en ese instante, el murmullo del pozo pareció transformarse en un suspiro, una exhalación tan antigua como las piedras mismas, que se filtraba por cada grieta y alcanzaba tu oído con la dulzura secreta de un secreto a punto de ser revelado. Un estremecimiento recorrió tu cuerpo, no de miedo, sino de un reconocimiento profundo, como si la tierra te llamara por un nombre olvidado, retando a tu alma a descifrar el silencio. Mientras tus manos apretaban la cuerda con firmeza, el susurro se volvió más claro, más cercano, como un latido que acompañaba la aparición de esa presencia, una sombra que ascendía lentamente entre el polvo y la penumbra, guiándote hacia un umbral invisible. Y en ese momento en que todo parecía suspendido y el aire espesaba hasta hacerse casi tangible, comprendiste con una certeza helada que ese pozo no era solo un lugar de fatiga y rutina, sino una puerta invisible hacia algo mucho más antiguo y desconocido, un camino que se abría apenas para ti en la quietud infinita del silencio. Tus dedos se aferraron con firmeza a la cuerda, esa textura áspera y conocida que te había sostenido tantas horas en aquel vacío interminable. El pozo silencioso parecía respirar a tu alrededor, sus paredes cubiertas de polvo y sombras que danzaban en la tenue luz que descendía del horizonte distante. Un frío húmedo, casi imperceptible, se filtraba por esas grietas invisibles, penetrando tu piel y clavándose en la médula de tu cuerpo, despiadado pero lento, como el curso mismo de la eternidad a la que estabas atado. Respiraste con cuidado, dejando que el aire denso y cargado de historia llenara tus pulmones, mientras un leve temblor recorría el suelo bajo tus pies descalzos. Un susurro inaudible llegó de las profundidades, una voz muda cruzando siglos, trazando caminos invisibles entre las piedras quebradizas. Tus ojos, acostumbrados a la penumbra,
captaron una frescura inusual, un ligero temblor en el aire, la sombra que se desplazaba con una lentitud imposible de romper. Extendiste tu mano, probando con dedos temblorosos la superficie rugosa y fracturada de la pared, sintiendo cómo cada imperfección contaba una historia muda, un eco de tiempos olvidados. La herramienta de hierro, fría y firme en tu puño, rozó la piedra con la delicadeza de quien teme despertar a un gigante dormido. Pequeñas partículas se desprendieron, ascendiendo en una nube escasa que flotó suspendida en la quietud del pozo. El murmullo distante se transformó en un coro sutil, una melodía sin forma que se tejía con tus respiraciones profundas, lentas, que se alargaban como hilos de humo, ascendiendo hacia la oscuridad. El calor del exterior cedía paso a un frío persistente que calaba los huesos, y la túnica rozaba tu piel con ese sonido sordo, insistente, que marcaba el paso invariable de horas que parecían derretirse unas en otras. El polvo suspendido en haces de luz se movía lentamente, sus movimientos pausados, invitando a una meditación silenciosa. Sin prisa, tus dedos regresaron a la cuerda, cada contacto un anclaje contra la fragilidad de tu existencia, en ese espacio que parecía suspendido entre mundos. Una grieta amplia y oscura se abrió ante ti, un refugio donde la penumbra parecía respirar de un modo distinto, resonando con un silencio profundo que te invitaba a explorar con cautela. El murmullo crecía, como si se permitiese una voz tenue, una llamada que se filtraba entre las piedras con la dulzura de un secreto compartido solo contigo. Tus pasos medidos y calculados resonaron en el estrecho espacio, un eco apagado que tú mismo habías aprendido a temer y respetar. La humedad comenzó a dominar el aire, impregnando la túnica y la piel con un frescor que se colaba invisible, serenando el ardor de la jornada. El polvo, denso todavía en los rayos de luz que descendían, parecía a su vez acoger una presencia que subía lentamente desde lo profundo, una sombra difusa que no lucía amenazante, sino más bien cargada de una historia que aguardaba paciente. A medida que avanzabas, el suelo bajo tus pies emitía un pulso sutil, un latido al que te unías sin saber bien cómo. Cada movimiento era una ceremonia silenciosa, cada roce de la piedra un diálogo sutil entre tú y aquella antigüedad que parecía querer hablar sin pronunciar palabra alguna. La luz se fragmentaba en pequeños cristales que se acomodaban sobre la roca, dibujando fragmentos de un paisaje que sólo tu mente podía completar en su calma infinita. El aire se volvió más denso y el murmullo tomó un matiz más profundo, como si aquel lugar albergase un suspiro que nunca había sido escuchado. Tu mirada se posó en la grieta que habías venido explorando, ahora abierta en un camino que serpenteaba hacia un abismo desconocido. La presencia parecía deslizarse con sigilo, en un movimiento tranquilo, pausado, que insistía en no interrumpir la cadencia de tu respiración, ni el latido sereno de tu corazón cansado. Sentiste las fibras de la cuerda bajo tus palmas, un contacto áspero pero lleno de significado. Un puente entre tu mundo y ese misterio que se despliega lentamente ante ti. El pulso del pozo se sintió más intenso, un ritmo repetitivo y paciente que te invitaba a prestar atención, a no apresurarte, a ser solo un testigo más en aquel ritual sin palabras. La piel se estremecía con cada soplo del aire,
ahora fresco, casi húmedo, que subía presuroso para envolver tu cuerpo con una caricia invisible. Tus dedos recorrieron de nuevo la herramienta, calibrando cada presión, cada roce, explorando sin prisa pero sin descanso el camino que la roca revelaba. El silencio se deshizo en pequeñas ondas, el murmullo se hizo canción naciente, y una figura borrosa, una sombra lenta, envuelta en tinieblas líquidas, ascendió desde las profundidades sin desdoblaba en la calma infinita. Mientras esa forma tímida se acercaba, un olor a humo lejano y tierra mojada se hizo presente, mezclándose con el sudor de tu piel y el polvo que lentamente comenzaba a asentarse. El peso del tiempo cayó suavemente sobre tus hombros, pero no como carga, sino como una promesa de que aquel pozo guardaba secretos para los que supieran escuchar. El murmullo del pozo se convirtió en suspiro firme, en llamado apenas pronunciado. Y justo cuando sentiste que todo comenzaba a revelar su verdadero rostro, la sombra se detuvo, oscura y plena, flotando a un suspiro de distancia. Tus ojos, tan acostumbrados a la penumbra, parpadearon apenas al captar un reflejo fugaz, y en ese instante, cuando el polvo comenzó a danzar más rápido hacia el abismo, comprendiste que el umbral se había abierto de manera irreversible, que el pozo no era ya solo un espacio de fatiga y espera, sino el guardián silencioso de un enigma arcaico apenas revelado, que tus manos no podrían soltar aunque quisieras. El aire se espesó, y la presencia oscura murmuró, sin palabra ni voz, la invitación definitiva para cruzar al siguiente suspiro en aquel rito sin fin. Tus dedos se aferraron a la cuerda con renovado cuidado, sintiendo como su aspereza familiar se mezclaba con la humedad tenue que comenzaba a asentarse en el pozo. El aire, más denso que antes, colmaba tus pulmones con cada inspiración, como un soplo antiguo que parecía arrastrar polvo y secretos adheridos a las paredes cercanas. A lo lejos, el murmullo persistía, un coro apagado que se filtraba por las grietas mismas, vagamente humano, pero imposible de capturar del todo. Tu sombra se alargaba contra la piedra agrietada, extendiéndose como un espectro, silencioso, que jugaba con la penumbra sin romper el silencio del momento. Cada movimiento se hacía pesado, medido, como si el tiempo mismo hubiera decidido estirarse y doblarse para cogerte en su lento abrazo. Los dedos, tensos, rozaron el frío y quebradizo borde de la grieta que habías descubierto, la punta de la herramienta rozando con una delicadeza casi ritual. Pequeñas nubes de polvo ascendían en el aire estancado, suspendidas en la luz mínima que caía desde arriba, girando lentamente antes de disolverse. Tus oídos captaron un sonido imperceptible, un roce sutil como si la misma roca susurrara promesas olvidadas al roce del viento secreto. Con el corazón calibrado a un ritmo pausado, acompañaste ese suspiro invisible, sintiendo el contacto del polvo incrustado en la túnica que frotaba tu piel sudorosa con un ritmo constante e inescapable. No había prisa. Cada segundo se dilataba en un eco profundo que llamaba a la paciencia. Una voz silenciosa parecía fragmentarse en el aire. No una palabra, sino un latido, un estremecimiento de la tierra que resonaba en tu pecho, envolviendo tus sentidos con una mezcla tenazante de expectación y calma. La grieta ante ti era un umbral, un sendero de piedra frágil que serpenteaba en la oscuridad profunda. La forma en que la luz rozaba esa frontera, bañándola con un tenue reflejo, invitaba a tus ojos a quedarse aferrados a esa línea, al pulso tenue que parecía respirar desde el interior del pozo.
Tus manos se movieron con lentitud inexorable, explorando la textura de la roca y la herramienta, midiendo la resistencia del muro que parecía ceder apenas, como si reaccionara apenas a tu tacto con un suspiro contenido. El aire se hizo más fresco, una brisa huidiza que subía desde las profundidades, acariciando tu piel con un tacto helado y fugaz. La túnica se pegaba ahora a tus hombros por el sudor y la humedad que comenzaba a infiltrarse. Cada roce un recordatorio de la lucha silenciosa que mantenías contra la fatiga y el tiempo suspendido. El suelo bajo tus pies vibró con un pulso sutil, un latido de la tierra que parecía invitarte a seguir, a no retroceder en ese sendero invisible y antiguo. La sombra a tu lado se expandió ligeramente, envolviendo el espacio con un cariz nuevo, como si un fragmento del silencio hubiera adoptado forma justa fuera del alcance de tu vista. El murmullo distante se intensificó por segundos, soltando un suspiro colectivo que se fundió con el eco de tus movimientos lentos. Tu mirada captó un destello plateado en la pared, un reflejo tenue de la herramienta que descansaba ahora contra la roca. La fragilidad del lugar era un pacto sagrado, un equilibrio que solo se sostenía con la lentitud y la atención constante. Apretaste la cuerda con firmeza renovada, reuniendo aquella energía silenciosa que te empujaba a continuar sin romper el hechizo que sostenía todo aquello en equilibrio. Con cada roce de la piedra, sentiste cómo el pasado se deslizaba a tu alrededor, invisible pero palpable, como una presencia que susurraba sin palabras. El aire denso se impregnaba de un olor a humo lejano y tierra húmeda, mezclándose con la esencia áspera del sudor en tu piel. Todo parecía estar hecho para prolongar este trance, una ceremonia muda que consumía el tiempo, estirándolo hasta hacerlo casi eterno. En un movimiento suave, redoblaste la atención hacia la grieta. Allá del límite visible, la figura que ascendía desde las profundidades del pozo comenzó a definirse con mayor claridad. Una sombra lenta y líquida que no buscaba aferrarte, sino guiar tus sentidos hacia un descubrimiento invisible. Sin prisa, sin palabras, su presencia era un murmullo de la piedra misma, una llamada que apenas osaba comenzar. El frío aumentó algo más, un tacto gélido que recorrió tus brazos y la espalda, envolviéndote con una caricia extraña, casi ajena a todo lo conocido. Tus músculos se tensaron con una mezcla de expectación y respeto silencioso, aferrando la cuerda como único ancla frente al abismo de lo incierto. La luz se hizo más débil, como si el sol se hubiera retirado un paso, dejando el pozo sumido en un crepúsculo apenas tangible. Y entonces, justo cuando la figura parecía detenerse a un suspiro de distancia, un eco nuevo emergió de la piedra con la fuerza de un secreto a punto de revelarse, una voz muda que llenó el aire con una esperanza oscura y vibrante al mismo tiempo. En ese instante, comprendiste que lo que creías haber descubierto no era una mera curiosidad, sino un umbral. Tus sentidos se afilaron, y la pregunta suspendida en el aire dejó de ser invisible para convertirse en un llamado ineludible, que proseguiría en el silencio profundo del próximo aliento del pozo. Tus dedos se aferraron con la firmeza de quien sabe que cada respiro prolongado aún debe sostenerse. La textura del cáñamo mostraba sus hilos gastados y la humedad que le daba vida en ese pozo profundo. El aire, más denso ahora, se empapaba del aroma terroso
y de la frescura tenue que subía desde las profundidades invisibles bajo tus pies. Cada inspiración parecía absorber siglos, acumulados en las paredes agrietadas, mientras tu sombra se alargaba tímidamente en el estrecho espacio que te encerraba. El murmullo distante, esa sinfonía baja e indefinida de suspiros y ecos, ahora parecía tener ritmo propio, como la cadencia perezosa de un latido que asomaba desde el interior de la roca. Tus ojos, acostumbrados a la penumbra, captaban cada movimiento sutil, cada vibración en el polvo suspendido. La grieta que explorabas se había agrandado, mostrando vetas que destellaban con un leve brillo, como si la piedra guardara en su interior un secreto líquido y antiguo. Con lentitud reverencial, llevaste la herramienta metálica al borde de la fractura, sintiendo el frío que aún abrazaba el hierro como un eco olvidado. Los granos de polvo ascendieron en pequeñas nubes que flotaban invisibles al ojo, suspendidas en ese silencio que no era ausencia, sino presencia densa, el roce constante de la túnica contra tu piel se volvía un metrónomo silencioso, marcando el lento paso del tiempo que parecía diluirse en el constante laborar de tus manos. Una ligera brisa se coló desde lo más profundo del pozo, acariciando la piel sudorosa de tu cuello, mezclando el aroma seco del polvo con un toque extraño, húmedo, casi vegetal. Cerraste los ojos por un instante y sentiste cómo el frío recorría la espina dorsal, una caricia inesperada que contrastaba con el calor sofocante que aún golpeaba la superficie del pozo. La sombra próxima se alargó apenas, moviéndose con una lentitud que decía mucho más que cualquier palabra. Tu respiración se hizo más pausada, sincronizada ahora con la expansión y contracción de ese aire cargado. Cada inhalación llevaba un eco aún sin descifrar, un suspirar que parecía invitarte a escuchar más allá de lo audible. El eco de la piedra y el murmullo creciente se fusionaban en una melodía sutil que se alojaba entre tus huesos, la promesa silenciosa de algo que aguardaba sin prisas su momento. El suelo vibró minuciosamente bajo tu peso, despertando una respuesta casi ancestral en tus músculos tensos. Sentiste ese pulso vibrar desde el corazón mismísimo de la tierra, como una canción secreta que solo tú podías oír. Con pasos cuidadosamente calculados, avanzaste hacia una pequeña placa de piedra que se había desprendido momentáneamente, descubriendo un hendimiento que parecía un portal diminuto hacia lo desconocido. La luz que descendía desde la abertura superior no alcanzaba a iluminar su interior, dejando intacto el misterio oculto en sus sombras líquidas. Tus dedos, insistentes, recorrieron la roca a su alrededor, palpando la textura porosa, áspera, la que parecía susurrar historias de siglos dormidos. La herramienta volvió a tu mano con la suavidad de un instrumento sagrado, y sin prisa añadiste leves incisiones para ampliar la pequeña grieta, alejando con cuidado cualquier fragmento que amenazara quebrar el equilibrio frágil. Pequeños crujidos ascendían en cada movimiento, perforando el silencio con una cadencia tan mesurada como tu respiración. El murmullo lejano se fue transformando, cobrando forma en una voz muda y etérea, un suspiro que no era otro que la piedra misma, exhalando su memoria. La sombra cercana pareció tomar consistencia, una presencia fluida que se arqueaba y estiraba entre el polvo que aún flotaba en el aire. Los ojos seguían atentos, tomando cada detalle sin el menor apuro. La lenta caída de un grano, el trazo difuso de un haz de luz,
la humedad que subía como un velo entre las piedras. Todo formaba parte de un diálogo silenciado, un pacto invisible entre tú y ese abismo, que parecía querer contar algo. Un estremecimiento delicado recorrió tu piel cuando ese aliento antiguo se acercó con una cadencia apenas perceptible. La humedad creció y tus músculos se tensaron suavemente, no por miedo, sino por una reverencia profunda. La cuerda seguía siendo tu único ancla tangible, el contacto firme que sostenía tu cuerpo, mientras el mundo a tu alrededor se diluía en un tiempo suspendido y eterno. Entonces, una sombra más definida emergió lentamente del fondo, una figura que no pronunciaba palabras ni ofrecía gestos, sino que simplemente existía, condensando el peso de las eras en su lento ascenso. En su presencia, el aire se enfrió un poco más, como si un aliento helado susurrara secretos olvidados a tus oídos cansados. La luz que antes había sido un hilo recto se volvió quebradiza, fragmentándose en rayos difusos que acariciaban esa forma que avanzaba sin apuro. Apenas una silueta que parecía tejida con penumbra líquida. Tus ojos se entrecerraron al captar ese movimiento tan pausado que rozaba la frontera entre lo visible y lo intangible. La piedra dejó caer un velo de polvo que descendía sobre la figura en un movimiento lento, hipnótico, casi ritual. La sombra quedó suspendida a un suspiro de distancia, una presencia que no necesitaba palabras para invitarte a avanzar, a cruzar ese umbral que hasta entonces parecía prohibido. En ese instante exacto, con la tensión contenida de un aire que parecía sólido, comprendiste que el pozo era más que un lugar de agotamiento y espera. Era un guardián, un umbral entre la fatiga de la materia y la eternidad del silencio. La figura oscura, recién emergida del abismo sin fondo, parecía ofrecerte una llave invisible, el primer susurro de una historia antigua que apenas comenzaba a desplegarse. Tus manos, aunque fatigadas, apretaron la cuerda con renovada decisión, mientras la sombra pausada y llena de misterio te retaba a seguirla, a dejar que ese suspiro eterno te condujera a un destino que ya no podrías evitar. Y justo cuando el polvo empezó a caer más rápido, acelerando el ritmo de ese silencio profundo, la forma oscura lanzó una mirada que no era mirada, una invitación muda que dejó el aire vibrando con una promesa invisible. Tus manos permanecen firmes sobre la cuerda, un ancla que sostiene tu cuerpo y tu mente en el vaivén eterno de ese instante suspendido. La sombra a tu lado se dilata lentamente, como si respirara con la misma lentitud que dictan tus propios latidos. Sientes un frío que no viene del aire exterior, sino de ese silencio antiguo que cala en cada fibra de la piedra, esa presencia intangible que parece haberse materializado solo para ti. Tu mirada, acostumbrada a la penumbra, sigue el movimiento leve de la figura que asciende, una sombra líquida que no precisa hablar para comunicar un mensaje antiguo, sellado en la calma del pozo. Tus dedos acarician nuevamente la aspereza del cáñamo, contrastando con la suavidad inesperada de aquella sombra que crece a un paso que desafía toda prisa. El polvo comienza a caer más rápido, casi como si el tiempo que antes parecía detenido quisiera ahora deslizarse en espirales densas hacia el abismo. Un olor a tierra mojada se mezcla en el aire, fresco e irresistible, quebrando la monotonía del ambiente con ese hálito vital que recuerda la frescura después de la lluvia. Tu respiración se hace más profunda,
acompasada al ritmo hipnótico de tu entorno, sintiendo cómo cada músculo tenso se diluye poco a poco en esa cadencia sin prisa. La silueta continúa su lento ascenso, sin prisa ni descanso, envolviendo el espacio que te rodea con una presencia que hermanarse con la soledad del pozo. No hay temor, solo una quietud reverente que te invita a acompañar ese tránsito callado. La oscuridad se vuelve más densa, pero también más acogedora, como si un manto invisible se posara suavemente sobre tus hombros. El roce constante de la túnica contra tu piel, húmeda por el sudor y el polvo, se convierte en un susurro familiar, una melodía que te conecta a este momento único donde el tiempo parece haberse plegado sobre sí mismo. El suelo bajo tus pies emite ese pulso antiguo que ahora percibes con mayor claridad, un latido sutil que se entrelaza con el susurro quebradizo de las piedras. Cada pequeña vibración resuena en tu cuerpo, creando un ritmo lento y constante con el que tus sentidos se vuelven demasiado conscientes. Ya no eres solo un cuerpo suspendido entre la luz y la sombra, sino parte de un diálogo secreto entre la tierra y el tiempo, una ceremonia sin palabras que se despliega con una paciencia infinita. Tus ojos buscan detalles en esa figura que continúa ascendiendo, descubriendo matices imposibles, la transparencia tenue de su contorno, el modo en que el polvo antiguo se adhiere y se desprende en una danza silenciosa, la forma en que la luz que penetra por arriba dibuja reflejos quebradizos sobre su superficie líquida. El aire se vuelve más frío aún, acariciándote con la dulzura inesperada de una caricia que no viene de este mundo, sino del abismo que te sostiene. No hay miedo ni prisa, solo la firme sensación de que lo que estás presenciando sucede fuera del plano común. Un suspiro largo que se abre paso en el silencio de los siglos. Tus dedos se aprietan más fuerte en la cuerda, como si necesitaras reafirmar que lo tangible sigue aquí contigo, mientras el misterio se desenvuelve a un ritmo inalterable. La textura áspera del cáñamo se vuelve redentora frente a la presencia etérea que flota en ese umbral invisible. Cualquier movimiento que haces se vuelve una ceremonia en sí misma. El roce de la túnica, la ligera humectación del sudor que recorre tu piel, el tenue sonido de la herramienta metálica que reluce con una quietud inquietante. Todo parece conectado, hilado en una red silenciosa de signos y sensaciones. Una pequeña nube de polvo flota lentamente hacia abajo, trazando en el aire una línea pausada, casi contemplativa. Esa lentitud casi musical abre un puente entre tu respiración y el fulgor mortal y pacífico del pozo. Sientes repentinamente, sin saber cómo, que esa sombra que asciende es mucho más que una forma. Es un vestigio de la memoria oculta, te yace en las entrañas de la tierra. Una voz muda, entregada en forma de presencia, que espera precisamente a alguien como tú para ser escuchada. No hay palabras, solo el susurro denso que llena el vacío con promesas no pronunciadas. El aire se vuelve pesado, casi sólido, como si cada molécula se impregnara de un secreto milenario. El frío se intensifica apenas, recorriendo la piel de tus brazos y el contorno de tu cuello, invitándote a permanecer quieto, a absorber cada segundo con atención reverente. El pozo se transforma en un santuario, donde el cansancio y el misterio se funden en una única corriente. El eco sordo de esos pasos invisibles
que antes retumbaban contra las paredes. Se apaga, dejando un espacio abierto para que la presencia te guíe sin violencia ni tropiezo. Con ojos entrecerrados, tu enfoque se estrecha mientras la figura se detiene a solo un suspiro de distancia, suspendida en un equilibrio imposible. El polvo se posa, lento y pesado, sobre esa sombra, dibujando un velo traslúcido que parece sellar ese instante único y efímero. No necesitas entender, solo sentir que ese momento marca el comienzo de otro camino, uno donde el tiempo se mueve en espirales y la historia se revela en susurros y destellos apagados. Entonces, mientras la figura oscura permanece quieta, con una gravedad inmutable, percibes una vibración sutil en la cuerda bajo tus manos. Es un pulso que no habías detectado antes, casi una llamada profunda que atraviesa la médula y se instala en el fondo de tu pecho. Sabes sin preguntas que el pozo ya no es solo un lugar de fatiga, sino la entrada precisa a un misterio que acabas de tocar, un umbral invisible y definitivo. Y en ese filo suspendido, entre lo visible y lo oculto, una última duda se cierne en el aire, nítida e inquietante. ¿Te atreverás a seguir el suspiro que asciende? Tus manos, aún firmes sobre la cuerda áspera, se aflojaron lentamente, como si entendieran que ya no tenían que sostener un peso tan intenso. El aire, antes denso y cargado de secretos, parecía ahora más liviano, como si el pozo mismo hubiera exhalado ese suspiro milenario que tanto esperabas. La silueta oscura, esa presencia líquida y pausada que ascendía desde las entrañas del abismo, se detuvo a apenas una brisa de distancia, y en su quietud encontró su lugar en el último latido de ese ritual. Respiraste hondo, permitiendo que la humedad fresca inundara tus pulmones, mezclándose con el aroma terroso y el polvo que se asentaba suavemente a tu alrededor, como un manto antiguo que cobija la historia y la memoria. Entendiste entonces que no había miedo ni prisa, solo una entrega total al instante, a la conexión silenciosa entre la tierra golpeada por el sol y la sombra que ahora habitaba contigo en esa frontera suspendida. Mientras la forma intangible permanecía allí, sin palabras ni gestos, tus ojos se acostumbraron a sus contornos y tus dedos soltaron la cuerda con cuidado, sabiendo que ya no necesitabas ese ancla física para sostener tu cuerpo, porque el pozo se había transformado en un espacio sagrado, un refugio donde el cansancio se convertía en reverencia. La herramienta fría y oxidada reposó suavemente en el suelo polvoriento, en calma después de tantos siglos de labor incansable. Los haces de luz filtrada ascendían en líneas rectas que parecían tejer un puente invisible entre el pasado y tu presencia, iluminando con un brillo tenue la piedra y las grietas que tantas veces habían sido tu prisión. Un leve temblor recorrió la tierra a tus pies, un pulso que ahora ya no despertaba alarma, sino paz. Esa vibración antigua parecía alegrarse contigo, acompañando tu transformación de prisionero a custodio del silencio. El murmullo distante, antes un coro indeciso, ahora se había disuelto en una melodía suave, una canción sin palabras que te envolvía en calma y llevaba el eco de todas las sombras que te habían precedido. Sin prisa, te pusiste de pie, sintiendo
cómo tus músculos resplandecían con la liviandad de quien deja atrás una carga invisible. La túnica, húmeda y pegajosa, se relajaba en su contacto con tu piel, y la brisa que ascendía desde el pozo acariciaba tu cuerpo con ternura, como un abrazo contenido entre el polvo y las piedras. Desde lo alto, el sol comenzaba a declinar, pintando el cielo con tonos dorados y lavanda que acariciaban las paredes del pozo, ahora bañadas en una luz cálida y apacible. Miraste hacia arriba, al horizonte azul que se extendía infinito, y entonces la sombra desapareció, disolviéndose con la misma delicadeza con que había llegado, dejando tras de sí un silencio amable y lleno de sentido. Allí, en la quietud de aquel pozo antiguo, hubo un cierre que no necesitaba palabras, porque estaba escrito en el aire y en el suelo, en la textura áspera de la piedra y en la frescura que ahora se polaba suavemente por los resquicios. Sabías, en lo profundo de tu ser, que ese lugar ya no era solo una prisión de fatiga y rutina. Era un umbral, un santuario para los secretos que esperan paciente el encuentro con quien puede escucharlos sin prisa. Y aunque el sol caía lentamente, como un reloj que no se cansa de marcar el fin de un ciclo, en ti quedaba una chispa tranquila. La certeza de la historia continuaba en el eco eterno del pozo, y tú eras ahora parte de ese suspiro eterno. Tus pasos, lentos pero seguros, ascendieron por la cuerda, una última vez marcando ese diálogo íntimo entre la tierra y la sombra, entre el pasado y el presente. La textura áspera se volvió un recuerdo dulce, un recuerdo que llevarías contigo siempre, como un hilo que conecta el cansancio humano con la memoria eterna de la piedra. Al salir del pozo, el aire caliente y seco de la superficie te recibió con su abrazo, pero ya nada parecía urgente ni pesado. La tarde se cerraba con una serenidad que apenas pedía ser notada, una calma profunda que infiltraba cada poro y cada pensamiento. El mundo moderno, tan frenético y fugaz, parecía ahora distante y sin prisa, como un murmullo poco relevante en la vastedad del tiempo. En esa calma, tus ojos se posaron en la inmensidad del desierto, donde los colores se mezclaban en un lienzo infinito. La sombra del pozo se alargaba contra la arena dorada, y tú estabas allí. En el centro de esa escena atemporal, un testigo reconciliado con la fatiga y el misterio. Dejaste que la brisa jugara con tu túnica, mientras una última partícula de polvo caía suavemente en el vacío que habías dejado atrás. Un pequeño suspiro, un eco diminuto que renacía en el silencio, cerraba así la puerta invisible que había guardado ese secreto durante siglos. Entonces, sin prisa ni apuro, tu cuerpo se relajó, tu respiración se hizo más lenta y profunda, y la noche comenzó a envolver la tierra con su manto oscuro, como un regalo para quien sabe descansar después de una larga vigilia. Y mientras el último rayo de sol se apagaba en el horizonte, el silencio del pozo se extendía como un susurro protector, invitándote a un sueño profundo y sereno, donde el pasado duerme en paz y el futuro por fin puede descansar.